Jirpo lapen jirpi atum, ning thelo nanglitum kadokave sitame mesen lang pusi. Pini apor kimi kelong pen ajok puthot nanglitum pen eson topic nangkachethan kangtung, nanglitum pen cheser kangtung pen ajok pini neli puthot video nanglitum aphan panongsi semar thulo. Pini neli nanglitum pen kachethan kangtung topic eson sonni, jasemet sonni topic pensi neli nanglitum pen chethan kangtung. Eson abang ke lahenlo, hako Diphu lapen non Diphu angbong kacheprek, lapen hako atum a-jobs mate sorkar government jobs, sorkar sakori kelong kejoi pu alam eson sonni alam nanglitum pen chethan nangtung. Si ilitum atopic lutle aphrang nanglitum kadokave aphan tame choningri lahelo. Labangso channel nanglitum pini henlo kelangcheng lapen pini henlo labangso channel nanglitum ketheklongcheng pulote kanghon pen subscribe ik tha lapen neli nanglitum pen kachethan a-video angbong kechok kechokche nangpakengdunji aphan comment nangpi ik tha pusi nanglitum aphan choningri paphranglo. Ante ilitum atopic lutlonang. Si pini kechengsi atopic aphan ke lahenlo, hako atum ke sakori kelong joipikpik pu alam ilitum kadokave sitame chini. Lapen akesar sar atum, ove barim atum ilitum aphan nangkethan, ilitum kadokave sitame arjulong. Labangso angbong pen nelitum hem mate neli po sakori long kejoi alam, alangli dotik ahut nangkethan lekang alam eson sonni alam nanglitum pen cheser ingtung. Lake lason henlo, neli po nelitum aphan nangke-otekang non ningkan isi sose chotlo. Alang sakori kelong lake 1972 aningkan along si alangli longlo. Primary education along alangli inut, si alangli inut asakori mate voreng avarsai choklemdunbomlo. First appointment keklemche alangphan kepaklem toicheng adim abang ke lahenlo, Langlokso Kaya Kramsa arong LP school along henlo. Si halabangso ahut neli po kethanbom un ahut mate alang sakori kehangdun sitame joipik lapen non ason ra kesungpik lapu pen la sakori kelong ta kali. Matric ta pass pe neli po sitame sakori kadokave kehangdun ahut ason thaksi alangli jirpo jirpi atum kehangdun ahut ason thak me alang ta hangdunlo. Kehang a-process ta kethiso kali pu henlo. Arnisi man kedo akehai Karlitang Dorsing Terang alangli rat chari asong along keklembom ahut, kekhi kekhambom ahut, ladak Dongmukak pen vangchot nelitum Paklongkam havar along meeting nangkedo ahut sakori kehangdun aphan pusi ene pu sadak kakos mate tu court paper, court kelok along mate non blank paper A4 size pu ta halaso ahut ke avedet lang pusi dista bohi pu halabangso ahut kachihung nai dista bohi pulote ove kimi atum an ke kachini atum ta doji, sitame kachinine atum ta doji, dista bohi along kolom pen toklo, non ahut ason ra standard form tang ho jat pu ta ave. Just la dista bohi along dorkhasto application isi toklo, ahom alam pen toklo ilitum akehai man kedo Karlitang Dorsing Terang alangliphan pidunlo, alangli CM ne MLA ne labangso keklembom ahut tahai po. Amatsi labangso application pilo, amatsi anke neliphu atum aphan Dokmoka nanghang po. Neliphu kedam ahut akehai Dorsing Terang, Karlitang Dorsing Terang ahem kedam un ahut neliphu kepon ke ajat ta ponpipe pusi alangli along damlo, si Dorsing Terang akehai alangliphan kipu ke lahenlo, nangtum inglong asor ke chitung ribom pusi komarli chitung ikjon nangvan, chitung nangvanpi tha pusi kipupo. Amat anke neliphu abang ta arnisi chitung ridamlo. Halaso ahut ke maran mareng api ta humrui lang amatsi chitung ta long ta longponchitpo. Amatsi labangso chitung ikjon ponlo, Dongmukak ilitum asar Karlitang akehai Dorsing Terang ahem humridamlo, pen labangso chitung hodailo, chitung tekanglo, si halabangso Dorsing Terang nangpudun ke lapu henlo po. Choklo, nang hem asor nang oso nang lisopo aphan ta sakori longpo, apotsi appointment letter nangpache-en noi, appointment letter nangche-en detlo tangte joining damphin noi, join damphin noi pu amatsi puthot adap nelipo abang damlo, amatsi appointment letter che-en damphinlo, appointment letter che-en damdet pen alangliphan kechengsi kepaklem adim ke Langlokso Kaya Kramsa arong. LP school along henlo. Si haladak keklem un ahut nelipo salary mate adormoha ko-an ma pulo tangte dak service book along do ho, nelipo service book lo, non alangli pirthe avelo tema. Sitame labangso service book along non neli kethek thu long ke lahenlo. Alangli dormoha ke-en dam cheng ke lahenlo. Kelong cheng mate dormoha kelong cheng arni abangke niphai nerkep, Arkoi achiklo 1973 aningkan si service book along alangli sohi kori dam chenglo. Lapen halabangso ahut alangli dormoha ke kadokave 865, 85 rupees, 85 rupees vet alangli adormoha kechengsi ke pen dormoha keche-en dam nangji ta Diphu. Lahenlo sakori kelong kejoi atopic ke, halabangso ahut kechengsi atopic aphan abangke. Second thu atopic neli nanglitum pen nangche-share thu ke, non a-Diphu lapen hako Diphu keprek thepik pu nelipo dotik nelitum aphan nangthan tekang bomlo. Mo pen neli ladak nelipo service book along nangpaklang. Alangli dormoha ke 85 rupees vet, chiklo jon la non anong nam ke. Chiklo jon anong nam 85 rupees, labangso 85 rupees kache-en damji aphan abang dormoha kipi ke konat ma pulo Diphu, itum department office alongsi piji. Lapen dormoha kache-en damji aphan ta, anong nam kache-en damji aphan ta Diphu si damvek nangji. Non ateng pen pulo tangte 85 rupees ke ilitum Diphu ta lele, Diphu ador, no, bus bhara abangke. Non ilitum kipi bom abangke, Dokmoka pen ilitum kipi abangke 91, kali ante ahut pen ke 95 rupees. Ba pine ason nangdo pachat pachat ahut te 100 ta damjoi titik. Tame halabangso ke la 85 anong nam kache-en damji, abainong kache-en damji aphan Dongkachingthu pensi nelipo damji. Adap aphrang dak nelitum ahem pen Dongkachingthu an kahelo ke inglong isi arlu nangji. Adap baji 4 alomsi nelipo hem pen thurpo. Munthik tha nanglitum ajo jirlo baji 4 thursi inglong arlusi baji 6, porphai 6 Dhendaghat paleji ansi Samelangso to Diphu kedam abus porphai 6 pen ha Diphu porphai 9 kepale dam labangso bus nelipo chethapdunji. Si halabangso ahut alangli bus bhara mate bus kachethap anam kipi bom ke lahenlo. Dhendaghat pen Diphu an alangli kipi nang ke ahut pen ke sika 3, ahut pen ke sika 5 vet. Pen lama si 85 rupees abainong pen sitame alangli Diphu che-en dam longpo. 85 pulo de 3 rupees ahut pulo tangte, alangli 6 rupees ke bus bhara kedam kevang enpo. Pulo tangte 71 alangli rideng dolang, ba 71, 73 lason alangli rideng dolang. Pu henlo 79 rupees alangli rideng dolang, pen la 79 rupees si hem kenangji ahormu an vanlong, vanji, pu henlo. Hala Diphu kedam un ahut, halabangso ahut Diphu ke dukan humni humthom avelang, kulat humni humthom si biprong ancholang. Non ason town thepik pu ta kalilang. Pen bongsu kajo saidelang pu henlo. Lapen halabangso ahut lapuson lo, apor keme, arni keme phut alang pusi. Mentu ne jongsi alanglitum bainong kache-en dam ahut, haladak education office along bainong kipi jongsi derklui ajo vang un-edetlo pulo tangte alangtum ajo kesang ke inut Bihari aduka hotel do. Halabangso hotel along latum anam ta pinangne, kebi anam ta pinangne pu henlo. Lapen ajo kecho kejunji aphan sika 2 bak poisa pensi alangtum han an chopo. Sika 2 sika 3 bak khorot si chopo. Anke ajo kebeji aphan abangke labangso Bihari asarbura keklem klem ke lason pu henlo. Bihari atum akhat mate ahongplang do, Thambri pensi semarji, nanglitum Bihari pen chitebok, Bihari akhei pen chitebok het het atum ke chiniji. Halabangso akhat along latum besi hong chat hong chilon si bi-oji pu henlo, berenda along. Hem arlo ta kalilo lata. Angtan berenda along si bipo, arpong ta avelo, jata avelo. Setame latum kebe kecho kejun setame thangta kesung ave lapen ning theklong lapen arideng latum aphan nongnam kipi apoisa le anuttin along dochong ta badu ta kanghung abang ta ave. Mentu ne jongsi alang ajarong ba kopine achoi ajep pen along pen ajep pen poisa sika 1 2 klobuplo pulote la anta kehumji abang aphan nang doji lapen nangpidun nangthandun abang do lapen non arui jongsi latum chepangbo kangdet pulo tangte mo chiklo dorma kepidam ahut tame alangtum ke chepangbo tekang apoisa chelong damdam pu henlo. Munthi tha halabangso Diphu lapen monit keme ilitum havar along. Lapuson le damver puson te ilitum aphan kopuson ne pirthe nanglitum ta munthi tha de pini lapu-an le itum chethan-ik cholonang. Thihek pen nanglitum pen kachethan dam ke lahelo. So ne topic pensi ilitum chethanlo. Si pini topic nanglitum kamatha kosonlo, neliphan nangthan-ik tha, like isi pi-ik tha, lapen comment pi-ik tha, lapen subscribe-ik tha. Ante pini a-video ke lapu-an le ington-ik lonang, kardom. Kevangji apor le puthot chetong thu-ik lonang, ante dome thakme.